Sino kok tuma kihisa mangpili kusai phaika angkai buku khoroksa bo social media kihisa post khaimani asike baralongoi thangka baraloi thangka angkai baksa pusu bora hamya bo saka kaham bo saka angkai baralong mani pore buku phaioi bo kihisa kok phirmung rekha angkai chung bono nije no support khaimani kulayo tam angkai chung bono burung comment khayo lairio obni bagai bini taibo bari thango angkai chung obono kebo naya hingkai bini obon down oi thango angkai chung naya tongkhaina hamo angkai kebo naya hingkai bobo post khaimaya angkai omono chung oma hairono chung naya tongkhaina hamo angkai omono mutangnani hingkai chung joto naya si tongna nangnai naya tongkha hingkai borok post khaimaya hingkai ang kebono hamya sayak phaidenge chung kisa khuna lagano buhuk tamo hini saka Aka shuka ang ono ni oka shawat no kanan aka shuka. Aja jadi foto nungai rok tam masuk problem leng kaba. To saka di tam masuk problem kan rok masuk anu tui. Anu tui tam masuk no rok salai kaba. Ke bui jara khai tong rok ka tam sai no rok tam masuk anu mang asuk mane future nang je kono khaine musung mano no permission sani de ang khaine nang no to no saka de ani life onek tongo ang onek kaham ang je mansak ang khayana ang noro am su bale noro su tam su le ano su saka ba nam su saka ba noro ang no tam khake ba no to saka tam no khake kaisa je kono ni full jaga thang nai khe khali ani mang rijak tamo photos thepaja tamo tebo tamo followers bangna bagida views mana bagida tam ko ekdom hai rok to are khanadi ang to open to keta ang to photo ya namle open khaile ang body phone gule ang kebon ang phone dia je tinorok ge ano hinani emo burini ko pura open pura kholukjak bonon mukha gini open khaje gin full body ro mo hai rong ka sano hindi ang ba mo kichi sase ang ba just funuk ma se motor li tumush funuk le ang to pura open ni ketno ma ang funuk ya funuk ke sunor ano sana be ai no ano hinani mane mo